Raske küsimus, reisk. Ma arvan, et need on kaks tükki. Üks on Mikael Parman ja teine on Christopher Gordon. Stiil. Need on nagu hea sõidu stiil. Hästi sõidavad ja palju kombosid ikka. Kert Räva võitab skatepark, sest seal on foam ja flyboxid, boxid, wallride kohad ja spainid ja suured korterid. Ja. Ma ei vasta selle. Ma arvan, et ikka park, no park on ikka lemmik asi, park on tore asi. Mis... Park on nagu rohkem objekte, kus trikkada. No, must värv on nagu, et soovib tõuksele palju ja roheline värv tuli sellest, et nagu kanep on tore asi ja seda võib kimuda nagu. Pati see video, pati video. Umbes, tšalt, tšalt. Mitte stiili mitte.